Урыстәыла имҩаԥнаго иҷыдоу арратә операциа ирацәоуп ҳџьынџьуаа хатәгәаԥхарала зхы алазырхәуа. Урҭ дыруаӡәкуп ақыҭа Лыхны иалҵыз Ремзик Сарсаниа. Иара 2015 шықәса инаркны аинтернационалтә гәыԥ «Пятнашка» далахәын. Иааирԥшыз афырхаҵара азгәаҭоуп Урыстәылеи, Лугансктәи, Донецктәи атәылақәа рҿы. Ремзик Сарсаниа дынхоит Лыхны ақыҭа. Иара ҩыџьа ахшара драбуп. Иахьа иҭаацәа рыгәҭаны ихы-игәы дақәгәырӷьо дыҟоуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага иара 15 шықәса ракәын ихыҵуаз. Иқәра шмаҷызгьы илшоз ала аказы ихы дамеигӡеит. Аибашьраҿы иҭахеит ҩыџьа иашьцәа. Иара игәалашәоит усҟан Нхыҵ Кавказынтәи Алада Урыстәылеи, Аахыҵ Уаԥстәылеи, Приднестровиеи, Аҳәаанырцәтәи атәылақәа рҿы инхо ҳадиаспора рхаҭарнакцәеи хатәгәаԥхарала иааны аԥсуаа ианрыдгыла, аԥсуа еибашьцәеи ажәлари рзыҳәан уи шгәышьҭыхгахаз. Урыстәыла арратә операциа ҷыда ишалагаз аниаҳа, игәы рҭынчны аҩны дзымтәеит. 2015 шықәса инаркны Ахра Аҩӡба иаԥиҵаз аинтернационалтә гәыԥ «Пятнашка» далалеит. Раԥхьанатә иргылан, нас, еиҳараӡак ҳарҭгьы ҳаибашьра аныҟаз, 15 шықәса роуп исхыҵуаз, 16 шықәса роуп исхыҵуаз усҟан, нас, усҟак қәра дугьы сымаӡамызт, сыхәҷын, аха исгәалашәоит, усҟан Нхыҵ Кавказынтәи ҳашьцәа анаауаз, иахьеиԥш исгәалашәоит, гәырӷьара иҳамаз, ҳашьцәа ҳавагылт ҳәа. Убри нас убасҟак ҟаҵаны Аԥсны ацхыраара ҳарҭеит, усҟан Северный Кавказынтәи, иара Донецкнтәи иааны иҳацхраақәаз ыҟоуп. Убригьы хәыҷыкгьы сазхәыцт, аиаша азыҳәан. Нас ари хәыҷык агәышьҭыхра соут ҳәа, ҳтәы ахьруа дыҟоуп ҳәа ансаҳа, агәышьҭыхра соут. Абра сгәыла дыҟоуп, ҩнык аҿы, ахыбрак аҿы ҳаицынхоит, Авиӡба Асҭамыр ҳәа ихьӡуп. Убри ҳаицны ҳцоит, ҳаибаҳәаны ҳаан, аха уигьы сааныжьны дцеит уахь, Донецкҟа. Уажә сашьаҿы, сара Урыстәылаҟа сыҟан, Москваҟа, Москваҟа сцеит, ателевизор сахәаԥшзар, сгәыла Авиӡба Астик скажьны дцеит, нас дызбеит. Аҭел сизасҵо, уабаҟоу сҳәан, аҩны сыҟоуп ҳәа сеиҳәон, сижьеит нас усҟан. Иаламшәхи сдәықәлт уахь. Афырхаҵа иажәақәа рыла ирацәоуп аибашьра адәаҿы узызхәыцуа, аха еиҳарак аибашьра жәылара ианцо, ҳҭахар ҳаԥсыбаҩ ҳҭаацәа рҟынӡа анеира, ишахәҭоу анышә рамадара, абри ауп гәыҵхас ирымоу. Ремзик Сарсаниа арратә операциа ԥшьышықәса иааиԥмырҟьаӡакәа далахәын, ҩынтә ахәрақәа иоуит, уажәы иԥсадгьыл аҿы игәабзиара шьақәиргылоит. Акызаҵәык игәы иҵхо, игәы изырхьуа ивыршьааз иҩызцәа роуп. Иара иаҳзеиҭеиҳәеит аибашьра амца шоура иуцалагыло аиашьа гәакьа еиԥш дшузыҟало. Уи усҟара аума ҟаҵада ҳәа акәым, аха аҷкәынцәа жәылара аныҟаз убра Мырзаҟан Цкәыла ҳәа ҳҩыза ҷкәынак дыҟоуп, аибашьра аҷкәын дласуп, иара аибашьра азыҳәан, уажәы зегьы аҷкәынцәа бзиақәа ыҟоуп, зегьы рыхьӡ аҳәара алагар хәыҷык, нас аӡәгьы, зегьы ртәы аҳәара сзымҳәаргьы ҟалап, аха аҷкәын дҳаман, Зыхәба Никита ҳәа, 22, 23 шықәса роуп ихыҵуаз, Ҟәланырхәа джуп, убасҟара нас, иахьагьы аиаша азыҳәан ихьӡ анаҳҳәо хәыҷык дахьҳзымхьчаз убри ҳгәы иалоуп, аха уи нас хаҵарала дҭахеит аҷкәын, 22 шықәса зхыҵуан, ҳақәшәеит убас, 2-3 асааҭ, Микич ҳәа ҳкомандир убасҟан, жәыларашҟа ҳанцоз, аҷкәынцәа ҳҩызцәа хәны иахькажьыз иҭыгатәын. Убра ҳақәшәеит Зыхәба Никита, сара, Базба Баграт ихьӡуп, Мырзаҟан Цкәыла, 3 асааҭ ҳхәы шьҭаҳхратәы возможность ҳауӡомызт, аӡынран усҟан, нас февраль месяц ауп, убасҟан ҳаҷкәынцәа ҭаханы иҟан, убрахь аанханы, Абыџьба Маҭбеи убрахь даанханы дыҟан, Лагәилал аҷкәын даанханы дыҟан, нас аурысқәа нас иҳацқәаз хәҩык убра ҳаҳҭқәа шьҭан, убарҭ ҭаҳгара азыҳәан ажәыларақәа ҩынтә-хынтә ҳцахьан убасҟан. Убасҟан цәгьала ҳалҵт, изхысҳәаауа, ҳақәшәахьеит ус, аха уи иахьа ҳалацәажәоит, ҳаԥсы аанханы ҳахьалҵыз. Никита рыцҳа усҟан далаҳгеит иара. Акгьы имыхьӡакәа дааҳгеит, убри акәын хәыҷык ҳазхьаауаз. Ремзик Сарсаниа арратә операциа ҷыдаҿы иааирыԥшыз агәымшәаразы ианашьоуп имаҷымкәа амедалқәа, аха иара зегь реиҳа дзыхӡыӡаауа аибашьраҿы иҭахаз иҩызцәа рфотосахьақәа роуп. Урҭ зегь дара ирыдҳәалоу хҭыс-хҭыск рымоуп. Дара зегьы изызҳауа аҿар рзы ҭоурыхуп. Кәында Шьоуаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.